Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Hai guys, mainan baruku. Aku mau bukan dulu mainannya ya. Iya, itu apa? Namanya siapa? Pink, namanya pink. Warnanya warna apa? Hijau, Kalau bahasa Inggrisnya? green. Green. Wow, pesawat ya. Ya. Pesawat terbang sih. Ini namanya Lex teman-teman. Rex. Ya. Warna apa? Warnanya warna apa? Merah. Merah. Bahasa Inggrisnya apa merah? Red. Red. Apa itu teh? Rex. Red. Ada lagunya nggak Rex? Ya ada. Gimana lagunya? Ayo Lex, madu madu in the sun. Oke. Teman-teman, Namanya siapa itu? kamu Tomo. Tomo warnanya apa? biru, Biru. Atau tulisnya blue. blue. Pintar. Langsung aja. Langsung copot ya. Kamu kan Oh, tinggal 2 lagi ya? ini namanya Piki teman-teman. Piki. Ya, Piki warnanya warna apa? pink. Pink. Ya, Bisa terbang nggak? bisa. Emang cuma di pelaku sebut nama. Oh iya. Tepatnya di pelaku. Bisa, bisa ini bagi pelaku. Ini pelakunya. Tadi buntutnya bukan ayah. Iya, betul sekali. Ini namanya Poki teman-teman. Poki. Ya, Warna apa Poki itu? orange, Oren. kuning. Oren apa kuning itu? Oh, kuning. Bahasa Inggrisnya apa kuning? Oh, Hah? Yellow? yellow. Yellow. Mainannya Iko seneng nggak? Suka nggak? Suka. Biar dapat mainan lagi harus rajin berdoa. Gimana berdoanya? Allahumma pilih wali-wali daya wahamhuma kama labbayani sagira. Amin. Bye-bye teman-teman. Hai teman-teman. Bye-bye teman-teman. Bye-bye teman-teman. Sampai jumpa lagi. Sampai jumpa lagi.